Alofa
Hallelujah. Ole a tātou a mata I le tatalo. Matou vi ia lava lau fia o le nei a fiafi. Lo matou atua, ono lo alofa ma lo pule whaasoa ia te I matou. Whai e foi o le matou toe au lia mai le nei a fiafi le ali ie. O le tau a fiafi o lo alofa ma lo wanga le lei. Wana lese ano o lo matou atua, matou te le au lia mai. I le whenga iai o matou aiga no uma e kalesia o Alofa Tunoa tiute maso se lava singa sa whenga iai le nei aso o le matou whaafitai le ali e wa e whaataunuina ma le manuia I matou maota malawa maise le ali e o le tapua inga ainga no uma e kalesia whaafitai tele sa e tau mua vai ngalu le li I lo matou wola mai lava leo soa e o le ma lama o le tai au fou sa ia pa ia mai le nei a fiafi tama e le mawhai o na matou whaangaloina le atua lo alofa te le mai a te I matou. Whamanuia e le mai moa whafunga mai o si o matou atunu pele o Samoa. Whamanuia le atua maunga te tele sa ia pa ia maunga iti. Ono Yesu le lei wala toila matou tatalu. Amene. Ma amene. E mua ona toe whatalo whatu sa mole atunu pele I le nei vaenga o le fiafi I le suafa mamalu I suke wiso lo tato li ima lo tato whaola e toe whaafelo I atuai I lau polokalame o le Alofa Tunoa o le tua mo oi I afiafi o asfo tofi ia e pei ona whaatulanga ina I leva yaso ma leva yaso e mua foi ona a watu le lima whata lofa I le mai mofa fonga mai o le au whainga luenga tofi a le atua I so se maota ma so se lau al nefiafi ta lofa lava ia mai lava I le tapo inga sa moa I le au matutua le au lawao sina o topulanga talovou sa ia o lava ne a tātou whana witi whaafelo I atu ni vaenga o le fiafi ngata foi le mai se wo ma pa anga le nei foi polokalame mai lava I tausanga I fia whaafelo I atu o whalofatu ni vaenga o le fiafi I lo mafuta mai e le mwhai ona whangaloina le whatalofa I le whaao foi po le tamao le nei foi whala potopotonga o le kalesia le Alofa Tunoa I so staffa ma so se tu le nei foi la langi I le tapo inga le sunga I le formai a Elia e 𝚟𝚑𝚑 po le fionga foi le anualo a tiu ma le tawai ia whaafela I atu la sunga I le formai po oi foi le tamata I tai I le nei vaenga o le fiafi alofangia le tua le whaopeopea I foi nā tunu o wafuafuanga ma polokalame le tua peo na wala uina ai lo soifua e mua foi ona whaafitai atu ma mole atu le whamalo I le sunga le toe ina ma le whaltua sunga ia freti ma le tina ia tise ia o I la ua ia o loo whai mataitai o si o matou ngā luenga ia o te roa nei mole atu le lima whaatalofa e maiso le whaafitai tele la ulua tāpua inga e maisi foi o le avanoa ma whai ona maua e whaasoa ai le upo le tua ma whaauau le tātou polokalame le nei foi a fiafi whaafelo ai atu foi le sunga I le whaafia ngainga ia peo ma le whalitua ia mulipola peo na ia le tātou I kalesia I o neanga pei leanga leo le tua ia I na foi tua le ngā luenga sunga I le whaifi au tai maise foi le whalitua ia ele whaafitai tele I tapo inga ia maise foi le tatalo tātou waulia ma iai le nea fiafi o sunga le apostolo ia misa ia malo le soifua manuia ai tainane foi o le pale pau mai foi o le tātou ainga I lunga o penga te whailangi lunga o le tātou I tūlau o le Alofa Tunoa I au kilangi nei vi ia le atua malo whaafitai tele lava I le komeni o le whatalofa o le whaamalo mai se foi wai a fea le nei fiafi I le polokalame o le Alofa Tunoa o le atua mo oe malo ainga ta alofa atu I le suafa o Yesu le Nasareta
o lo tātou tupu sili ma lo tātou ali I whaola. O le nei polkalame o se polkalame whaawau I lewa yaso ma lewa yaso ia whiawhi o stofi taitasi ia wālau whaafonga mai mo mai I le upu a le tua tomu tau ina ai o tātou aiga ia ai mai se fo'i o nei a tātou whanau ia wāle nei vai tau ma le nei soifuanga o lo tātou iai ia iai leanga li lei o le tua ia te oe ma lo aiga mo le atu fo'i le whaaftaitele I le aufa I ngā luenga I le pulenga le Alofa Tunoa I New Zealand nei ia I lo tau so tau au mai se fo'i o le ngā lulue I lewa yaso ma lewa yaso ia wāle upu a le tua ma le sailinga ia wāle whaolaina o nganga mo le li'i malona finangalo ma aloa fua I laua maua I le alofa ma leanga le lei o le tātou tāpau sili le langi ia o le tātou whaasoa le nea fiafi ia maua I le feso lom tāupu mua a lom whai upu mua nga I luasu ma le tolu o le a tātou tufa ma whaasoa o mai sau fina ngalo a watu fo I le upu a le atua mo I tātou ia tātou te tala noa mo tātou whaasoa I le nea fiafi ia I le alofa ma leanga le lei o le tua o le whamoe moe o le neipol kalame ina ia whaasavalia o tātou ainga o lo tātou iai I le Alofa Tunoa o le atua po le piliota leo le Alofa Tunoa o le atua ina ia mawhai o na langona uma e tātou le mawhanawhana le lautele o le loloto o lona Alofa Tunoa ia te I tātou ia o loo maua I pe tātou le avanoa tātou te salamo ai tātou whaia le finangano le atua e fia mai ai le atua ia te I tātou e inisi o whai upu o le tātou mta upu e fia whaitawina ia ona anga ia tu leo le tātou whaasoa le nea fiafi o le whai upu mua nga I luasu ma le tolu msalo le ali whaitawina uma ia a whai o iai fo I lau tusi ia pe whaamau ane staimi e whaitau le upo le atua, e sili atu lau whaitau le upo le atua, e te langona ai le whetalai atu le atua ia te oe, ai maisio le mana vanga pa ia o loo I le afionga le atua, e to mumusu atu ia te oe, e te langona ai le upo le atua, mo tātou salamo, mo tātou wheliwa ina ia whai tātou ma whānaua le atua, o le tusi lea le feso o loo talanoa stasi nei o tusi o loo tele ai le whaamamafa le tusi pa ia I le Alofa Tunoa le tua o loo whaamanatu mai ai fo ia te I tātou o loo maua pea lua wanoa ma loo wanoa I le Alofa Tunoa le tua e whai ai sau filfilinga e whai ai sau whai unga tonu e whai ai ia le mea o loo finangalo ai le atua ia te I tātou ai le nāma le laina tātou wola ma tuputupu ae I Samoa e maise o totonu a inga totonu o nuu mai kalesia e leise Samoa e soifua mai lungo nei funga I le ele e le I ao a oina I le alofa o le atua e le I ao a oina I le afionga pa ia le atua e tatau wai o na tātou whaia le fina ngalo le tua. O le tusi lea e feso o si tusi foi o lo talanoa mai ai le apostolo I le tele o 𝚗𝚙𝚎𝚘 ai whaptoa foi le 𝚗𝚙𝚎 le e feso e peo na iai lana tala inga. E whaamamafa lava lana tala noa I le Alofa Tunoa le atua. Au ina matua I whaalau tele mai ai le tangata o le atua le maualunga, le loloto, le lautele, o le avanoa o le tangata o filifilia le atua, I lalo le Alofa Tunoa le atua, o le whaitawina o le afiong pa ia le atua, ia o le mtaupu mua, whaiupu mua nga I le luas fulma le tolu, o te fia whaitawina la whaiupu le tolu, e whaangata mai whaiupu e onu, ia o mtatou
tala noa le mfaasoa le ne fiafi. Ia whaaftaia le atua o le tamā o lo tātou alii o Iesu Keriso. O le ua wha manuia mai a i tātou i mea lava e manuia i la le anganga. I mea o i le langi, ona o Keriso. Whaapeo na ia filifili mai a i tātou ona o ia, a o le i whaavaina le lalolangi. Ina ia pa ia i tātou, ma ia le matau le angaina i ona luma, i le alofa. Wana tōwhia i tātou wana mua, ina ia avea matama whai mana, ona o Iesu Keriso, e tusa ma le pule. Amen. E tusa ma le pule tu noa lona fina ngalo. Ina ia vi ia ai lona lava alofa tu noa wa sili sili. O lea wanga le lei fua mai ai o ia ia te i tātou. Ona o lea wa lofa ngia. Mai lop whai upo e fitu ma le whai upo e valu. O ia fo'i wa tātou maua ai le tongi ola i lona toto. O le wha manga loino o ang sala. E tusa ma le oloa whau lai o lona alofa tu noa. Ua ia wha whau pu e tele mai ai a te i tātou. I le poto uma a toa ma le wha au tauta. Ina ia wha ailoa mai a te i tātou le mea lilo sa i lona fina ngalo. E tusa ma lana lava pule tu noa. Na ia tu wai lona lava fina ngalo. Ina ia wha au popoina ia Keriso. I le sauni uninga. I le wha atoanga o tausanga. O mea o malava o i le langi a toa ma mea o i le lalolangi. Amene. Bi ia le atua. O le ai sila sa moa le au pa ia ma le wha tua le nea fiafi. Pe a tātou wawa ai ma le totoa i le tusi le nei a le apostolo i le kalesia i Efeso. O se kalesia e ola i manuia o le atua. O se kalesia e ola i vavenga o le atua. O se kalesia o ola i le alofa tunoa o le atua. Le alaua faa manatu ma toe fafango le apostolo i le kalesia. Ai ei seisi mea awane ingalo ia te outou le kalesia Iesu Keriso. Awane ingalo ia te outou le alofa tunoa o le atua. Le alofa tunoa leo le atua o lo pese ai le 𝚗𝚙𝚎𝚑𝚝 le tangata o tāvita po le tupo Israelu a wao lo alofa wa sili lea i le ola. Ameni. O le alofa leo le atua wa ia whanau fōwina ai tātou pe ona e wawa ai le mta upu le mua o le tusi la Efeso fai mailo na whaulu talaina o le manuia tele o e ua filifilia e le atua o oe la mau mai tātou uma o tangata ua filifilia e le atua o le whamanatu mo tātou sa moa so o tangata ua fili e le atua so o tangata ua filifilia e le atua e fai maana au auna fai maana perfecta e fai malima ma vai o le atua mo lona fina ngalo e fai ma ave fe au o le tala le lei so o se tulu ingo le lalolangi o le tangata manuia o le tangata manuia vi ia leli o le fa manatu lea le apostolo i le kalesia Efeso o tou o e ua filifilia e le atua a o le manuia lea tau te maua ina ua filifilia o tou e le atua lea ua a matamea ia te i mātou o le au luai apostolo ma le au luai perfecta o le luai e kalesia o le whaamanatu ma le toi whafango o le apostolo i le kalesia na ia matuai vali ma iailona tūlanga o ia o le apostolo o ia o le tangata na filifilia e le atua o ia o le tangata na whaatua i le lii o Iesu Keriso o le na filifilia o ia o le na ia au maia o ia mai le loloto o le angasala o le na ia wha ofuina o ia i le alofa tunoa o le atua a sila le tusi le peon tātou whaitawina na o nai whai upu
ma le tala le apostolo o a'u o Paulo o le apostolo o Iesu Keriso i le finangalo pa ia o le atua o le tusi le nei mo le au pa ia ma le au whaatua o ia Keriso Iesu o i Efeso ai whawhitai le alofa o le atua i le mamau o le taimi o le au apostolo ma le au profeta leo o tātou wau lia mai le nei afiafi lua afe tausanga taluai talu o na maliu Keriso e whai masui o i tātou lea la tātou te maua lea tātou te maua le manuia lea ngoi tātou o tangata na filifilia e le atua talu le amatanga ameni di ia le atua whamele tala le apostolo Efeso ia iate o tou le Alofa Tunoa le atua ma le manuia mai le atua lo tātou tama Atua ma le alii o Iesu Keriso amene au nei ngano ia te oe o tangata manuia lea tātou te ola i lalo apa au o le Alofa Tunoa le atua o oe o le tangata o filifilia e le atua o tātou o tangata na tau fia e le atua ana mua o tātou o tangata manuia po le alava le tūlanga o lo iailo a inga po le alava le maua lunga o le maua lalo o lo iai o tātou a inga au tātou wola pea i le neiso i fuanga o lo tātou iai o oe o le tangata manuia amene me lea e te ala fai mai lea tae au ma lea tae au fe mele tala le apostolo ia whaafetaia le atua o le tamao lo tātou o lii o Iesu Keriso o leo o whaamanuia mai a i tātou i mea umalava e manuia i lale anganga i mea o le langi ma mea o le lalolangi ona o le tangata o Iesu Keriso wa pele i lo loto ma lo fina ngalo o lewa e whaipa angai o lewa whai mali i ma whaola i lo soifua malawola amene o lewa whaamanuia mai a ta i tātou umalava i ia le li pe e te le tau aloa pe le eiso tūlanga pe le leilo a inga amene pe te mau oa foi pe tu le leilo a inga ata mamai lau whanau regardless o tātou o tangata ua whaamanuia ina e le atua o tātou o lewa whaamanuia mai ai Keriso i mea umalava e manuia i la lea nganga amene a whaila tātou te pipi i mau le alo le atua soifua amene ona vea leo i tātou matangata whaamanuia ina i ia leli a whaafai ngofia ngana e misi lo Iesu i lo uolanga misi Iesu i tono o tātou ainga le ai le atua i le tātou savalinga ona whea ngai leo i tātou ma puapua ngā o le nei olanga amen a o ia lea o whaamanuia mai a te tātou i mea umalava e manuia i la lea nganga amen aisea leanga o i tātou o tangata o filifilia e le atua o tātou o tangata na tau fia e le atua e le i whaavaeina le lalange pe on whaitawina le upo le atua ina ia e iei le sini ma le whaamoe na toi tā pena ia le atua o lona Alofa Tunoa ua liutino tangata mai e ala i lona alupele o Iesu Keriso ina ia pa ia oi ina ia le matau leanga ina i tātou amene pe a o le aso o le ali pe a o le aso o Iesu Keriso ina ia pa ia i tātou ma ia le matau leanga ina i tātou i luma o le atua soifua i lona alofa i le alofa leo le atua wa ia a apa mai ai amene talo fai si fai fe au mai aleluia o le alofa leo le atua na ia a apa mai ai mai au mai le loloto le ansala na o wola ai amene o le mafana fana leo le alofa o le atua
na ia whaamawhanawhanaina o I mea umana e savali ai, I mea umana e ui mai ai, amene, I mea umana e tingāina mai ai, I mea umana e puapua ngā tia mai ai, bi ia le atua, e se le whaamaoni o le atua I lana upu, o leo whaamanuia mai, I mea e manuia I la le anganga, e le ngatala I mea I le lalolangi le nei, a o mea fo'i e manuia o I le langi. Bi ia le atua, whaapeo na filifilia o I tātou, e ke riso Iesu, o le alu pele o le atua soifua. Lua mea manga ia ngainga, ina ia pa ia, ma ia le matau le ngaina I tātou I le alofa. Aleluia. Me foi le ese le whaamaoni o le atua I lana upu, le teoa upu o le tuspaia I whaasilisili le atua lana upu I so seisi lava mea. Amene. Aleluia. E whaasilisili le atua lana upu na ilo ona suafa. Aleluia. So awalana I ngalo ia te I tātou, o a o le tamau, le ulu o le ainga, o a o le tina, o le fesoa soani le tamā, o tātou o tangata o whaamanuia ina e le atua, le anga o I tātou o le whanau na filifilia e le atua. Amene. Aleluia. Mi ia le li. Ai tātou te lei whananau mai manawa o tātou tina. Ai lei whailoa I lau ta mama lau tina. Amene. Vai I le matau tio fuafuanga le atua ma le finangalo le atua. Na sila fia tātou e le atua. Ai tātou te lei whananau mai manawa o tātou tina. Amen. Na tō fia e le atua I tātou ana mua lava. Aisea, ina ia whai tātou, ina ia avea I tātou matama whai. E ala ia Iesu ke riso, o le alofa tunoa o le atua. Amen. E tusa ma le pule tunoa o le finangalo o le atua. Na ia filifilia I tātou. Bi ia le li. Bi ia le atua. E se la mal whaamahoni o le upo le atua e peon tātou whaitauina. O le whaamanatu fo I lea le polkalame o le Alofa Tunoa mo oe. Waine I te iwa e tuai. Tātou wawa ai nei vai tau, ma nei tau fou o tātou iai o le utu wā le loi mata malingi. O le utu wā le malanga le maliu ma le oti. O whai le moto, whai le pula, I ia le li. E oti le tangata matua, oti le tangata la ititi, e oti le whai wheau, e oti le whai pule, e oti le minsta, e oti le palemia, e oti le presteni. Vi ia le atua, e oti tangata uma. Alfisili al porkalame le Alofa Tunoa mo oi, wai tā pena, wai sauni. Ameni. Vi ia le li, whawina le tātou, whai tau, o le a vea lau I tātou mtangatou whaamanuia ina e le atua e ala ia Iesu ke viso. O na lau le sootanga lea. Amene. Le wa ai mamao le atua na ia toi tā pena ai le whaolatanga mo I tātou ina ua pa u le ulua I tangata. Ina ua ofi mai le angasala I le larulangi. Amene. Move lo le atua I le plan B. Hallelujah. Vi ia le li ke nese tolu suma lima e whanau mai mo I tātou le tama na te tui momoina le ulu le ngata. Vi ia le li. Vi ia le atua. O le wha moe ma le sini o le toi wha manatu o le polkalame o le Alofa Tunoa mo I tātou le nefeafi. E tā ua mo le ola whapa ia ina. Amene. E tā ua I luma o le atua mo le tangata e ola wha mamaina. Ola pa ia. Angai whai mai. Inga ia pa ia I tātou. Ma ia le matau le ngaina I ona luma I le alofa. Praise the Lord. E le filfilia o e lau whai wheau. E le filfilia o e stangata. A o le atua na ia filfilia I tātou. Na ia tō fia I tātou ana mua.
ono I tātou o lana whanau. Ameni. Vi ia le atua, a le wha moe moe, o ngā luenga fua le atua, ngā luenga mamana le atua, mea lava na toi tā pena le atua. Mai le amatanga, ofi mai le angasala le laulanga, na toi tā pena le atua le wha o la tanga mo le tangata. Liu tino tangata mai le Alofa Tunoa le atua e ala ilona lo pele o Yesu ke viso. Wha moe moe, ina ia vi ia I lava o ia. Ngai whai meltala Paulo ina ia vi ia ilona Alofa Tunoa o sili sili. O leu wanga le leifua mai a te I tātou. Ameni. Amu ia I tātou. Tātou te angasala na tātou whananau mai ma le angasala. Tātou te ola I le angasala. Ameni. Tātou te angasala I aso uma. Vi ia le atua. Lo tātou iei lalo le Alofa Tunoa le atua. A whe mele tala le tuspa ia. O lo alofa mai pea le atua ia tei tātou. A o tātou wanga sala pea. Le alai matala le Alofa Tunoa le atua le taimi lei. Lo ainga I le tala le lei. Whai sau wha iunga. Whai sau filifilinga. Ameni. O le tangata poto. E filifili le mea wa fina ngalo I le atua. Vi ia le li. Le lawa a vea I tātou matama whai. Wa mauolo le abanoa. E tā ua I tātou o atalii ma whawhine o le atua. Mai ale mau o le tangata I ane. A o I lātou uma o e na talia o ia ma wha atua tua I lona suafa. Na ia a vatu ia I o lea manuia. Tā ua I lātou o whanau o le atua. Ameni. Vi ia le li. Fesili. O vi ia le atua I lau soifua au auna I le atua malona finangara. Awane ngalo ina ia pa ia I tātou. Ma ia le matau le angaina I luma o le atua I le alofa. Praise the Lord. Vi ia le atua. Ia whawhelo ai atu nisi o le tātou a inga leua. Anga I mai fōli nea fiafi. Whātalo whātu. Ole whamanatu la leo le polkalame le Alofa Tunoa mo I tātou le nea fiafi. O oe o le tangata manuia. O tātou o whanau filifilia le atua. Amene. O le wanga le leifua mai. O ai tātou tangata I le anga waa. Amene. Le tangata anga sala. Pe o le mau ale tusia Roma, wawang sala tangata uma mawale o le vi inga male mamalu o le atua. Ameni, wanga le leifua mai ai le atua. Wa alofa fua mai ai le atua ia tei tātou. Ameni. Ai tei loa. O lona lava alo pele o Yesu ke viso. Na sau nia le tongi ola mo I tātou. Sila mai la le atua le sila mai I le tangata angasala e sila mai lona tali I lona alo Yesu ke viso o ia o le amio tonu wa ta wa amio tonu wina I tātou le ala whai mai le tala a le tangata o le atua I le kalesia o ia fo I lea e feso wautou maua I le tongiola I lona toto le toto lea o Yesu ke viso e le o mawai lona mana e le o mawai le mana whaiva venga o le toto leo ke riso. Amen. Vi ia le atua, me fwile e sel tā ua wha popo I lau te talo, wha awhetai Yesu, wa o manuia, wa o saunga le mu, ona o le mana o lau toto. A o le toto lena, tato maua I le tongi ola mai a Yesu ke riso. Wha mangaloina ia tato wang sala. A vea ia o le tangata I le lea ma le tangata palapala ma le tangata aleluia anga sala I luma o le atua whai mai le tala tamaloa pe ona whai tauna mai e tusa ma le oloa whaulai o lona Alofa Tunoa o le taimi ala e te tali tonu wai. Simply believe and have faith that we are washed by the blood of the Lamb, by the blood of Jesus.
mangalo o mangalo o mangalo I tātou uma ai whai mai e tusa male o loa whaulai o lo nā Alofa Tunoa. Ameni. Le la waia whaafau pu e tele mai a te I tātou. E waile I le Alofa Tunoa le tua o lo iei le poto Atua male whaau tauta. Ameni. O le tangata e tali tonu o ia o le tangata manuia whiwhilia e le atua e sa wali e pa ia le olanga. Amene e ola wha mamaina e ola mole vi inga o le atua o mea umana te whaia e vi ia I le atua pe o la paulo wau te le wha fia I tangata au te wha fia I le na wala au ina. Amene vi ia le atua leo wa whaafau pu e mai a te I tātou manuia o le atua. Mea tātou te manuia I la le anganga. A leo whaafau pu e mai lunga I a te oe malo ainga. Le whau lai o lo nā Alofa Tunoa. Amene I le poto ma le whaau tauta. Ina ua whaailoa mai ai a te I tātou. Le mea lilo sa ilona fina ngalo. Amene. Praise the Lord. Ele o toina nā ele tua se mea ia te I tātou. Amene. Vai foi lea I kalesia leo pa ia ma leo whaatuatua. Tā pena au nā lea tua e oi le lo loto o le upua lea tua sa ili mai le fina ngalo o lea tua mo oi. Lea ngai le o toi eise mea lilo I le fina ngalo o lea tua. Le o whaalia mai mea mo I tātou. Lana whanau. Amene. Talitonu. Whaatuatua, whaamangaloina I tātou, tongiolaina I tātou I le toto Iesu Keriso, ma ngalo I a tātou wangsala, ma whaafau pu e mai ai manuia I lunga I a te tātou. Amen. Ona o le Alofa Tunoa o le tua. Praise the Lord. Mo fui lea I whaalongo le upo le tua, talia le upo le tua. Awa te wha masino I le upua le atua. Amene. Vi ia le atua. Awa te wha masino I le auna le atua. O awa te wha masino I le tangata o loo. Wheta lai mai ei le atua ia te oe ala I lana upu. Vi ia le li. Nanga lewa. Lewa ia wha ailoa mai a te I tātou. Le mea lilo sai le fina ngalo le atua. Amene. Vi ia le li. O mea lalangi e tau nā ia tātou. Amene. Ai a o ina sau le atua e whaafau pu e tele mai a te I tātou. Kei loa o le poto lea wha le atua. Amene. E si tia ai e le atua oe. E whaailoa ai e le atua oe a mata uma mata lalangi. Vi ia le li. A tātou wa vai fo I le tele o tangata whai whaailonga, whai tikeri, maualulunga, aia, la le tumu el whare pui pui. La le wata oto mai tunga mau, le eise poto, le eise whaau tauta. Vi ia le li. La tau te le iloa le mea lilo sai le fina ngalo le tua. Me lea I o le tala tamaloa, e tusa ma le pule tunoa, na ia tuu ailo na lava fina ngalo. Ina ia whaupopoina ia Keriso I le sauninga o le whaatoanga o tausanga o I lātou lava o I le langi Atua ma I lātou o I le lalolangi. Ameni. Lea laua o whaamanuia mai le atua ia te I tātou. E se le māngai o le upole e le whaperetania le ngo utau ai. Amen. Mai o le, and this is the plan. Me vai ai. O le plan a le atua mo oe malo ainga ina ia e manuia. Al plan al pongsa ma le pouliuli. E sawe au mai le puapuanga ma whaafitauli. Amene. O le malaya I totono o tātou ainga. Na me whaperetania. And this is the plan. At the right time, He will bring everything together under the authority of Jesus Christ. Amen. Wa ya Yehova ia. Amen. O mea umai e feilafi mai ma
Hallelujah. Tō sina i ai le laulangi o mea uma Iova, o mea uma le atua. Ai whe mea, a o le wha atoanga o tausanga, o na au mai le atua mea uma i lalo le pule, a le tangata o Iesu Keriso. Leo whai ma tupu i lau loto ma lau fina ngalo. Leo whai ma tai i lau soifua ma lau wola. Amen. Whe mai, at the right time, he will bring everything together under the authority of Christ, everything in heaven and on earth. Hallelujah. O le wha maoni le nao le tua apa ia o tātou o langa sau le tua e si itia oi. A le matau le ngaina i tātou e sau le tua e. Mata uma po le alo maua lalo le alo le tau aloa. A mene a whai tātou te ola whapa ia ina. A whai tātou te ola i le e tusa ma le fina ngalo le tua ma le wala aua le tua ia te i tātou ma le mautinoa. O tātou o tangata manuia o whilwhilia e le atua. Alia, whawhau pu e mai a te i tātou. E ala i le poto uma a toa ma le whaau tauta. Me alofa la ia i le malamalama mai lalolangi. A mene e sa vali angel tangata e tasi alwa ai al whanaua le atua. E loa whaawasenga mea i fisoso ni mai o le anganga o le atua. Amene. Mea umalaia le fe mele tala la apostolo e whao popoinga ia Keriso le sauninga i le whaatoanga o tausanga o i latou umalawa o mea o i le langi ma mea o i le lalolangi e o mai mai lalo le pule anga a le tupo o le malo. Amene. Langa foi o ia leo tatou mau e le tofi e whaavavau. O ia leo tatou mau e le tofi e le pala. Amene le tangata o Iesu Keriso. Lewa finangalo alofa le tua e whai masui o i tātou. Amene. Yanga un sila mai le tua i le lalolangi ma lalo ifo lalolangi. E le i maua se tangata yanga waa mo le taulanga o le tongi ola. Amene. Ai a whai e te wha maoni lo wala awina i le tua. A whai e te le wha vai le tofi. Le wala aua le tua o wala awina i oi. Amene. Le alefe me le tala tangata o. Le apostolo nu esi. Amene. Tātou maua i le tofi. Na tō fia i tātou wana mua. E tusa ma le fina ngalo le tua. I lewa matuanga lue i mea o malawa. Amene. Ina ia avea i tātou vi ia le tua. Mahala e vi ia ai lona mamalu. Praise the Lord. Amene. O le alofa tunoa le tua mo oe malou ainga. Praise the Lord. Whaftai le tua le nia fiafi. Whaftai le tua lona whaamana to mai a te tātou. O tātou mawai manuia o le tua. Amene. Na ia avea i tātou maala e vi ia ai le tua i lona mamalu ma lona matango fie. Vi ia le li. Ma le wha moe ia Iesu Keriso. Le anga o lai tapua i mai. Lai pati lima mai. Lai nofo le au tamatau o lona tama. E whautua mo lana i kalesia. E whautua mo le au filfilia ma le au paia. Amene. Ina ia avea i tātou maala e vi ia ai lona mamalu. Amene. Fia whai tauina nei whai upu ia o na wha mai ale o le tātou polka lame lia fiafi. O le whai upu na e se fulu ma le tolu anga i lalo le whai ungo le tātou tusi. Ia o te fia whai tauina nei whai upu ia o na whai wina leo le tātou wha soa lia fiafi. Mai whai pasuma le tolu e iai whai au tau ia te ia ina ua au tau wha longo i le upu o le mea moni. O le tala le lei leo lo tau whao la tanga. Wo tau wha tua ia te ia. O na wha mau wha ilonga ina i leo o tau ele ngang pa ia.
o le na fola ina mai, o le wha maoni o ia o lo tātou tofi, se ia iu ina whaolaina e le atua i la tau wa whaimona, ina ia vi ia ai lona mamalu. Ameni. O whaalongolongo i lo tau whaatua i le li o Yesu, ma lo o tau lofa i le au pa ia o malawa, o le mea leo te le mapu ai le whaafetai ono o tau, o tau taua o tau iau te talo, ina ia fua iatu te o tau e le atua, o lo tātua li o Yesu Keriso, o le tamā, e ona le mamalu, le anganga e ona le poto ma le whaalinga, e ala ai ona o tau i loa le lei o ia. Amene. I ia le atua. Mai le tala le apostolo i le ekalesia. Mana ia fo ia i masau tusi whaperitania. E fesosoani ia te oi. Amene. Wai o fo ia mātou whaife au mala au whai ngā luenga. E le aise poto au tātou wha moe moi le nganga o le tua. E nate au maia ia te i tātou lea. Le upo le whaalinga. Le mea lilo le upo le tua. Praise the Lord. Mai tala tuspa ia au i whai tātou matangata na ona whaalongo le upo. Let's be doer of the word. Fia e whai tau le upo. Ngā wai le upo. Whaatino le mea lo whetalai mai ai le atua i lana upo. Wani a vea i tātou matangata e fia e whaalongo. Ai le usi tai le mea lo whai mai ai le upo le atua. Le alai wha manato le apostolo i le ekalesia i Efeso. Ameni. E le ngata o tau o tangata manuia o filifilia e le atua. Pi ia le li, a oi mātou foi. Wa aioko, o mako whaalongo longo i le upo. Amene. O le mea monia, this is the only truth. Samoa, a iei seisi tala le lei e ese mai le tala le lei. O le whaola tanga Yesu Keriso. O lona maliu, malona toi tu, o le ola tanga wa tā pena e le tua. Mai lei o le tala tuspa ia ana tema. A o le maa ngai ai o le au mainga le tangata o le tua i le ekalesia. Wa ai o tau Efeso. Na matou whaalongolongo fo le upu. Le mea moni, le tala le lei. Le ua, wa o mai e le ola tanga ia te i matou. Le ua o tau whaatua tua ia te ia. Le tangata o Yesu Keriso le Nasareta. Whai mai o le taimi ana o tau whaatua tua. O na wha mau whailonga ina i leo o tau e lea nganga. Pa ia o lea tua. O le na fola ina mai. Mana tua whai mai Yesu i leo apostolo. Te a fio le langi. Ai awina mai le fesosoani mo o tau. Le ala whai mai le tala le apostolo pau. O le taimi ana o tau whaatua tua. Amene. Peo na mātou tala i atu o tau. E wha peo na mātou whaalongolongo le upu moni. O le tala le lei o lo tātou wola tanga. Taimi leana wha mau whailonga ina i tātou e lea nganga pa ia. O le na fola ina mai. Amene. Vi ia lea li. O le ua whaima pa anga i te oe le tala le lei. Malo wala awina. Le tofi, le whaiva, ma le tiute o lo e ngalue ai. O le nganga pa ia o le atua o le na fola ina mai. Amene. Wha mele tala Paulo o le wha maoni o ia i lo tātou tofi kei lo a kako vai. Amene la ngona le musua, la ngona le wha vai. E wha maoni le na fola ina mai. San wha malosi. A fine wha malosi. Vi ia leli. Se ia i uina wha olaina. Ameni. I lātou umo ina wha tawina mai. Ina ia vi ia hai le atua. Tei lo tātou tangata o umo na wha tawina. I le toto Yesu Keriso. Ameni. O tātou tangata o man whaatawina le tau. E le tau ngō fie le ro tātou tau. Amen. E le tau ngō fie le whaola tanga ke riso. E whai mai o le wha maoni i lo tātou tofi.
se ia o ina fai wina ma fa'au laina o i lātou o ina whaatawina. Wha moi ina ia vi ia ai le toa. Amene. Vi ia le li. Le ala ua wha manato e le apostolo. Ma ngai ia a tonu fo i e le umar fia whai tau. E le umar fia sa ili. Sue. Whiata maa whi soa ni mai. Haleluia. E leise anga waa. E leise poto. E leise ata mai. A o oe. Ki whaalongo ai au ngā le tua. Ma le taimi fo i olo ua uia tupu wa e whaale nganga. Amene. E leise si whai a onga i o ma le nganga pa ia o le tua. Tole, whai tautunga. Whai mai. O le wha maoni o ia i lo tātou tofi. Haleluia. E le taimi tātou te le wha maoni. E whai mai le nganga pa ia. San, a ua le kango o le mea ngā. San, ngā la se le mea ngai ke kuai. San, ngā la se le mea ngai ke ngofo ai. Amene. Aleluia. Mai tala tamalo. Wa o whaalongo longo ilo o tau whaatua tua. Efeso. Wa o whaalongo longo ilo o tau talitonu. Malo o tau whaatua tua ile li o Yesu ke viso. Malo o tau alofa ile aupa ia. Me leo te le mapu il whaatai ona o tau. Ta ua o tau iap te talu. O le loto leo le tangata o le tua keilo. E whapea le loto le au auna le tua i lana i kalesia. O lana whanau whaalea nganga. Amene e le mapu le au ma le pō. Tuli vai. Amene la ina, mate la ina. Ba ai le upua le tua. Le asefe au mai le tua mo le kalesia. Amene. Tatalo ma le wha moenga le apostolo. Ina ia fōa i atu e le tua i ate o tau. Le poto male whaalinga. Amen. Lau por kalame o le Alofa Tunoa le tua mo oe malo ainga. Praise God. A oina au mai e le tua mo fōa i mai e le tua i ate i tātou. Le anganga e ona le poto male whaalinga. Tātou te loa le iai o ia o lena filifilia i tātou. Me le tala le tuspa ia, ina ia whaapupula ina mata o tau loto. Ina ia o tau i loa le leile winga o le wha moe wailona wala au mai. Ma le winga o le faula i ngā mea le lei o i lana tau whinga ua sili. Amene. Ele o la utala le masinga fai mato i kalesia. Le pepe le kalesia. Le faua nganga o tangata. Pea te lo o tau. O le wala au le tua ia te o tau. Ele stama i wala au. Amene. O le winga o le tala fui lele e lui ai e le tangata o le tua le kalesia ma le uwhainga. Awane i maa ia te o tau le wala au le tua. Amene. Vi ia le li. Awane nei wha manu po ia i o whanga le. Sei longa e whai atu le au ngā le. Tu whakua ei loa oio ti a kono. Whatoa ei loa o oio le awa. O whakua ei loa le me ke kū ai. Whakua ei loa le me te tau ona whai. Amene. Hallelujah. O le tofi ma le wala au le tua wala au wina i tātou. It doesn't matter por whai au, apostolo, whai evangelia, whai a onga, leo mamoe, ti a kono a wao, fufulu umukuka, a mene teu whali sā, whai a onga su sā, ai a whai e te malama i lo wala au wina. Amen. Ona fua ina mai le tua ia te i tātou e peo le mana onga le tangata o le tua. O lau tatalo, o lenga, ina ia fua i atu, ia te o tau e le tua, le nganga e ona le poto ma le whaalinga, ina ia o tau i loa le iai o ia. Amen. E le ngatala e i loa le iai i tātou le atua, ai whai mei e pupula i mata o tau loto. Ina ia o tau i loa le leile winga o le wha moe wailona wala au mai.
Toi fo I tua, ele I filifilia o e sfaife au. Ele I tofia o e stangata, a o le atua na vala au mai a te oi. Ai vai ele ke mingo fia I fo ia o ye lalangi. Le fo e tā pena mai le au na le atua mo lana polkalame. Le se se o tātou ele iui mai le o langa ma le soifuanga. Na tātou wola mai ai a ele I whaapupulaina ele atua mata o tātou loto. Ai kei loa. E I le aso wa umana tofa ele atua mo lea tangata, ma lea tangata, ma lea tangata, ma lea tangata, ma lea tangata. Ameni. Vi ia le atua, me voi lea ia tātou ono sa. E ia le taimi o le atua le tangata. E le o le malosi, e le o le fita fita, a o le anganga o le atua o le na wha mauwha ilonga ina I tātou. Ameni. Wai e isi kaimi e whape ngā le ngā luenga le atua. Lua tausanga, tolu tausanga, whai mei le sori, e le koe sui al tangata lea. Pau a leo le me sui al tangata. E le sui tangata ina watongu le kalesia. E le sui tangata ina ua wha mea lofa ina le au auna le atua. E wheliua ina mas whesuia ina le olanga le tangata. Ina ua tali tonu le upu moni. Ameni. Bi ia le atua. Haftaila I le atua. Le ufa apula ina mata o tātou loto. Le o tātou I loa le wingo le wha moe lo na vala au maia te I tātou. Haftai le atua. O ia vala au wina oi. Wa e ngalue lo na fina ngalu. Wa e wha fia. Amene lona vi inga, lona mamalu. Wa e malama le leilo to finga malo vala wina. Male manuia, angai whai mai, male winga o le faula inga mea le lei o I lana to finga wa sili mo le aupa ia. Praise the Lord. O le tofi, male vala aua le tua ia te oi. Wha peo na ufa malusi e ka le sil te lote. E le stama I vala aua le tua. Amene. Aua ni wha tau waa ia te oi le vala aua le tua. Po le ale maua lunga o lautu langa I lau ngā ruenga. Oio se matai, po oio se pale mia. E maua lunga le vala aua le tua I mea uma. Amene. O le vala aua le tua na te foa I mai le anganga o le poto ma le whaalinga ia te I tātou. Tātou te loa le iai oia. Ma le faula I ngā mea le lei o I lana to finga o sili mo I tātou. Amene. Ma le loa le lei o le mana o ia te I tātou o e ua whaatua tua. Amene. Au ni ngalo ia te oi le ua ia te oi le pule ma le mana. Amene. E le ngata enjoy e tātou manuia o le o langa le nei ma le nei lo langi tātou te iai. Hold on to the mana. Au ni a vea I al tamau a inga ma le oma mea e maua I le mana o le tua wa umauna wha manuia mai ia te I tātou. Amene. Whamea o e wha atua tua. Maua I la tau le mana o e wha atua tua. Hallelujah. Whamea tusa ma le mana e le whaipuna e sifuna ma le iwa. Ma le winga o le sili ese lava o lona ma losi wa ia te I tātou o e wha atua tua. E tusa ma le ngaluenga lona mana tele lava. Ina ia matuanga lue ai a ke riso. Ina ua toi wha atuina mai o ia na ye woti. Amene. Bi ia le atua. Te loa le tātou por kalame nau whai wina le upo le atua mo tātou ne fiafi. Wha moe tau alunga le wha manato le apostolo in ta upule mo le tuse Efeso. Ina ia foa I ato le atua ia te outou le anganga. E ona le poto ma le whaalinga ia te outou. Mua ina ia whaapupula ina I mata outou loto. Lua ina ia outou I loa lele iai o ia. Tolu ina ia outou I loa ai le tele o le whaulai o le alofa o le atua. Wai lona to finga po lona vala au mai a te I tātou. Amene. Wha ma le mana tele e tusa ma le ngā luenga a lona mana tele. Amene. Ma le winga o le sili ese lava
o lona mana wa ia te i tātou o e whaatuatua. Hallelujah. Ina ia matua i ngā lue ke wiso. O le na whaatuwina mai na ye woti. Hallelujah. Ma whaanofo ia te ia i lona i tūtau matau i mea o i le langi. E sili lava ia li sili umalava. Ma whaipule, ma e ua malolosi, ma lii, ma ingoa umalava e tā ua, e le ngata i leo langa nei, ai o fo i le atali, wa ia tu fo i mea umalava i lalo ona vai, ma tu ina atu o ia e whai maulu, o mea umalava mo le 𝚗𝚘𝚙𝚢𝚑𝚡, o lona tino lea, o le tumu, o le nate, whaatomuina, mea umalava. Keilo, le ase ngao i ate oe, le ase mea lo e saili mai vava ai atua i aile atua. Ke riso le nawa i ate oe, o ia o le tumu o mea uma. O lewa matuanga lue i to tonu i ate i tātou, a mata mai aile tunga mau. A meni, whai mai altala tuspa ia, ina ua whaato wina mai o ia na ye woti. Hallelujah. Ma whaanofo i ate ia i lona i tūtau matau i mea o le langi. Amene, ai whai mai le tala le apostolo, e sili a lii, e sili whaipule, ma e ua malolosi, ma lii, ma ingoa malawa o tā ua, e pere whawha i upasun ma le lua, o le suwafa e sili suwafa o malawa. E le ngatala i le o langa le ni, ai o fo i le atali, amene, o ia o le tumu o mea uma. O ia wa ia tuina mea uma i lalo ona vai, kei lo le ulo satani, la le wakua i lunga Yesu. Amene, ma tuina atu, o ia e whai maulu o mea umalawa, mole e 𝚗𝚘𝚙𝚢𝚑𝚡, o lona tino lea, o le tumu o lena te whaatomuina mea umalawa. Whamanuia mai le atua i atu o le nea fiafi, ia i leanga le leio le atua, lo whaafonga mai, ma lo walala mai le nea fiafi, tusa o lau whaalongo, ma lau whaitau le upua le atua, ia matua i whaamanuia le atua, ia te oe le nea fiafi, o le Alofa Tunoa le atua mo oe malau ainga, whaamau whailonga ina e le atua i le langi mo oe le pōli nei, lau whaalongo, o lau filfilinga, Hallelujah, le ua e malama i le wala au ma le tofinga, ua wala au ma iei le atua ia te oe. Amen. Ia tātou whaamalolosi. Ia tātou ono sa. Ia tātou whaaftaia le atua. O le na te fōa i maia te i tātou le anganga i ona le poto malawa ma le whaalinga. Tō mau ia te ia lona vi inga. Le mamalu ma le matango fie. Se ia o atu lava i le whaavavau. A whai o e se tasi o mata mai ma whaafonga mai le nei pō. E le Italia le whaolatanga e ala ia Yesu ke riso. Pei on tātou whaalongo le fiafile nei. O le a whai al tatalo le whaolatanga mo oi. E mai se i tātou uma. A wāle tātou wholaunga. Ma le tātou savalinga whaatoatua. Whataitai mai upon le tatalo o na whaiwina leo le tātou por kalame i se tatalo. Le atua tolu tasi pa ia. Whaafitai tele i lau upu. Wa au whaitau. Wa au whaalongo. I lau whetalai mai le neia fiafi. Wa au mauti noa o Yesu ke riso. Na maliu. Tanumia. Ma toi soifua manu malo mai le tunga mau. Ina ia a vea au le tangata ang sala. E whai ma tangata fōu. E au na atu ia te oe malo fina ngalo. Whaaftai Yesu i lau whao le tanga. Se i atu lau lima. O e langona mai lau leo. O te a vea oe ma lii. Ma whaola. Lo uolanga. Ina ia mua oe i mea uma. Ia o whaai unga, ma o filifilinga. O te avea i o Yesu e whai ma lii, ma whaola i lo nei ola. Whaafetai lau whaolatanga.
ua o maua le nei po ona o Iesu lele. Amen. Tamal ne fiafi o matou whaalongo i lau upu le ali ie. E le ise ato atoa li tangata au lau lava fio e te wha ato atoa ina le ngā luenga le ato atoa li tangata. Whautai tele tamale nei po matou whaalongo ma le totoa le li ilo whetalai mai. O lo matou iai lalo le Alofa Tunoa o lau a fio. Wane ngalo ia te i matou e ile taimi e o mai lo Alofa Tunoa ai o mai lo to o sa ma le aso le li ia te i matou tamale nei po le li ie fo i atu se malolonga le lei lo watu nuu na yo matou tama matina matutua le li ie whaftai tele lau wha malolonga ia te i la tau le tino ai sili le anganga le li a wai le o so matou nuu moni le nei o lo i le langi lo matou nuu moni o lau ta talo le tua whamanuia se o matou watu nuu pele o Samoa whamanuia i au aunga whamanuia le li i lau au whainga luenga whamanuia le tua i latou uma wa e filifilia mo lo fina ngalo mai se i matou uma le li to tono a inga nuu mai kalesia o lau malo whaftai tele tama whamangalo i matou le li yo matou wang sala umalava ma matou wa mio leanga fufulu ma maina i matou le toto Iesu Keriso le matou tatalo le ie pa iatu le tua lau mana vanga pa ia tonu ai maota ngase ma se le lio ayo fale pui to matawina le li la to i me uma wala to wa fua i le li ona la to wo ia no fuanga al tatalo le li whamanuia le alu ai o lo tala le lei i so se fata whaitaulanga le ne fiafi whaftai tele tama whaftai angang pa ia ono o Iesu o ala tuaile mātou tatalo amene ma amene ia sa mole atu no pele o le tātou polokalame le na le fiafi toi ki maila polokalame i le Astofio le vers 4 ia o lo fa ngasolo mai pela o fainga luenga mo le tufaina o le thionga le tua mo tātou ia alofa tele atu manuia fo i le fai ungo le nei vai aso ngata i le wha amna tuina o le ngangana sa moa ia o te ronei ia mai se o so se faiva ma so se ngā luenga lo o tau ngā lulu ai manuia fo i lo o tau au nanga i le fale o le tua i lea fata faitaulanga ma lea fata faitaulanga whaamanuia tele le tua ia mai a tau nei o lau tau auna tau tua mo oe sa mola tonu pele whaamanuia tele le tua ono o Iesu amene ma amene ma amene